Tere kõigile! Sooviksin näidata siis inimestele, kes on uudis.neti, siis vaatajad ja lugejad. Uudis.net on nüüd nihuke platvorm, mis on väga mugav, sest ta püüab kinni siis kõik need uudiste platvormid, mis jagavad oma uudiseid sotsiaalmeedias. Ja selle järgi siis teeb nii-öelda hinnangu ja paneb nad siis nii-öelda järjekorda, et nii uudiste osas kui ka uudiste väljaannete osas. Siin ongi Õhtuleht, Postimees, ERR, Kroonika ja uued uudised. Ei, kõik on nagu ilus ja tore, aga ma olen mitmed korrad näinud, et näiteks siin eestiees.com, mis on siis meie portaal, ja siin muud alternatiivsed platvormid, kes igapäevaselt ka uudiseid välja annavad, siis nende uudiste jälgivus on viidud nulli. Ja mis on nagu väga kummaline, et eestiees.com siin, meil on 14 värsket uudist ja meil on nagu 0,00%. Ja siin on ka teisi, muid. Nagu me ei annaks uudiseid välja ja nagu meil ei oleks jagamisi ja vaatamisi sotsiaalmeedias. Siis ma ütleks selle peale, et tegelikult siin uudis.netis käib suures mahus, ütleme nii, et manipuleerimine lugejatega. Et mina ei ole veel kordagi näinud siukest situatsiooni, et näiteks Õhtuleht või Postimees või ERR või teised peavoolumeedia väljaanded oleks siin lõpus 0,00, et nagu reiting oleks null. Siukest asja ei ole olnud. Aga paraku alternatiivmeedia platvormidega nii on. Ja selles suhtes Vanglaplaneet on mul siin mitu korda, ma olen näinud, et ta lihtsalt ei pääsegi oma uudistega üldse nii-öelda uudiste künnisele. Kuigi me teame, et alternatiivmeediat vaatab ja loeb rohkem juba kokku, kui peavoolumeediat vaadatakse, sest alternatiivmeedia väljaandeid on lihtsalt nii palju tulnud juurde, et peavoolumeedia tegelikult selle hulga väljaannetega nad ei suuda enam konkureeridagi. Sihuke tähelepanek ja kui ma nüüd siit eestiees.com-i lahti teen, siis vaatame siit kohe. Nii. Ja reiting on nii-öelda nullis. Aga kuidas saab olla reiting nullis, kui Lauri Jürgensoni siis nii-öelda uudist on jagatud Facebookis 12 korda. See näitab juba ju puhtal kujul manipuleerimist, lihtsalt lugejatega manipuleerimist.